Здравствуйте, давайте сегодня разберем песню «Һомай». Итак, тамырҙарым минең һорай. Тамыр – корни, минең, мин – это я, минең – это мои. Мои корни һорай спрашивают. Можно сказать во множественном числе һорайҙар, но здесь сокращенное. Һорай спрашивают. Если произносить через а, это будет һарай, то есть сарай. Йәнем дә, ҡаным да һорай. Йән – душа, дә и ҡан – кровь, и душа, и плоть спрашивают. Һорай. Боронғо хәтер һорай. Боронғо – древняя, хәтер – память, спрашивают. Кем була ул Һомай? Кем – кто, була, то есть есть. Кто это Һомай? Һомайҙың әсәһе лә ҡояш. Һомай это имя. Һомайҙың чья? Ее, то есть мама, әсәһе. Һомай, солнце, ҡояш. Йән шишмәлә индергән. Йән вообще это душа. Шишмә это родник, но в эпосе это родник бессмертия. Индергән, то есть окунула, искупала. Йән шишмәлә индергән. Атаһы уның Самрау, уның ее, атаһы отец, Самрау, яҡшыға күндергән. Яҡшы это хороший, в данном случае смысл доброта. Күндергән привил добро. Аҡбуҙатта алмас ҡылыс. Вот здесь, скорее всего, текст неправильно. Аҡбуҙатта, если вместе, то это у Акбузата. Аҡбуҙатта, если раздельно, то есть и Акбузат. В данном случае, скорее всего, это речь идет о том, что вместе. Аҡбуҙатта алмас ҡылыс. Алмас – это алмазный, ҡылыс – это меч. Һаҡлар булған да тик Һомай. Һомай должна была его хранить. Һаҡларға хранить, булған да должна была хранить тик только Һомай. Йәншишмәгә лә юлды, юл, дорога, юлды, дорогу к роднику бессмертия белгән дә тик Һомай. Белгән, белергә, знать, белгән, знала только Һомай. Сит яттарға ла бармаған. Барырға идти, бармаған отрицательная форма, не ходила, не ездила. Сит это сторонние, иностранные, сит яттарға, то есть в другие, в дальние края страны. Не ходила Һомай. Ил йолаһын боҙмаған. Ил – страна, йола – традиция, ил йолаһын – традиции страны. Боҙорға – портить, боҙмаған отрицательная форма, не портила. Тоғро улан үҫтергән. Тоғро – верный, улан – сын. Үҫтерергә – растить. Үҫтергән в прошедшем времени, да, вырастила верного сына. Бәхет ҡошо Һомай. Бәхет – счастье, ҡош – это птица, бәхет ҡошо, птица счастья Һомай. Беҙҙең башҡорт ҡыҙҙары. Беҙ, мы, беҙҙең, наши, башкирские. Ҡыҙ, девушка, ҡыҙҙар, девушки, наши башкирские девушки. Һомайҙың йондоҙҙары. Һомайҙың, то есть ее, да, йондоҙ, звезда, йондоҙҙар, звезды, звезды Һомай. Йәншишмәнең һыу юлы. Һыу, вода, юл, дорога, һыу юлы, путь. Йәншишмәнең, то есть родника бессмертия, направление, да, дорога. Һеҙҙең йәнгә яҙылған. Һеҙ – это вы, һеҙҙең ваши. Йәнгә – души, яҙырға – это записывать, яҙылған – записано.